awak kuek, matah awak lamak kuduak dek bini. Kini awak lah gaek ngusi lah. Kini tingga di rumah urang gaek se mah. Lalok surang makan di lapau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Ondeh, ang ah. Sudah harus cik dua. Deh, ang. Dari jauah den paratian abang, lah bantuak baruak gadang indak tajua den caliak ing. Deh, ah. Eh, betul mah. Cak lemah. Enggak, tak. Kabuik. Ah. Dari ma, Boy? Dari rumah tadi mah, nampak ang siko den mamanuang bantuak baruak gadang tak tajua. Iyo lah taragak lah nak batuo je. Den tanyo ang kawan-kawan nak kabuik lai iduik, ah, lai je. Den acok kini di Panorama. Panorama. Panorama 1 di Kilo S tu acok den patang ari ado kabuik tu mah. Di ma di, duduak lah. Iyo, abah kok manuang dek abah. Ah, betul mah. Tadi den baliak di ladang. Ah. Di tibo di ladang den mamanuang di rumah. Jadi? Den mintak aia buek, mintak aia cek Safrida je. Ah, ndeh, lai ba Safrida je tak nak taruih. Aia ndak ado doh, kamari ka jambe den. Astagfirullahalazim. Baa muko cek minto dari rumah tah? Tantu tasingguang ati den. Tantu iyolah. Wak den lah gaek dah tu pai buat. Iyo, kalau wak lah gaek ko bang, lurah lah dalam lukik ka tinggi. Batua. Cak namo, kabuik ya. Nyo bitu mah, Boy. Ah, itu beko mah, itu lah batuo den, Jang. Baa lah gagak untuang den. Ah, nyo bitu se, Bang. Kana diri, introspeksi diri wak, ah, salah wak ko, weh. Kadang-kadang wak bitu lo mah, Bang, karano wak lah gaek, biaso talua itiak ko 20. Lah gaek kini limo se lai. Ndak tu ndak baguno deh dah. Alah tampak. Ah, tu lah bapulih lo, Bang, jurang dak? Wak den, ah, Boy, ya. Ah. Wak den sportif kami ni, Boy. Sportif? Wak den limo pensiun. Taruh tarangan dah? Iyo. Den ambo pensiun. Ah, gaji den diagiah ka inyo mah sakali. Iyo, abah mangkonyo sie gaek madiko. Iyo, dia lah gaek, nak malawan lai. Oh, tantu ah, tu lah jaleh den tu mah. Abah. Ah, ni zaman kini kan juo itu lo pangaruah, Bang. Padusi kini ko banyak mode itu. Materai, oh, atau material pitih sagalo macam, itu 50. Nan 50 lai kepuasan. Kebanyakan padusi mode kini ko. Nyo api ko nan tak elok, ah. Iyo. Nyo mancaliak nyak nyin ko lua nagari ko, ah, nyo caliak, eh. Udah urang barat baa ko model ko, eh. Iyo. Awak baa ko model ko, eh. Ah. Wah, sahinggo abang lagek nan manangguangan. Ado kini baa carito, baa. Ah, baa pamikiran abang lai, ko ado niaik untuak kalua. Atau ingin babini ciek lai. Aduh, bana mah baru den nak balaki kini dah. Baru? Yo. Kok baru nak mungkin tu dah. Itu lah bom baru lu hari ni. Itu dia awak bakawan. Eh, ndak, kau lain namuah abang ka jalan tu. Ah, anak bitu dah, Cek. Ah. Kau jual ado je dah. Ah. Ayak adi mati dah. Undi tingga di sampiang rumah den bana, tapawik kini tu mah kok iyo lai. Apo urang anak? Alun baranak ado gadih mah, bagadih tapawik se. Gadih tuo. Iyo, gadih tuo. Bar. Ah, bara umua? Sekitar agak 20 lah umua mah. Bara? 20-an. 20. Iyo. Ni namo yo den dulu. Nyo pamanjek lo nyo. Si Bar ko. Si Bar lah. Yo. Jo macam-macam sajo panjek tu mah, jo bambang. Oh. Paham, paham. Indak uang dapuik, uang nikah ko bia den bagi. Yo, bana. Barasiah se bang lai. Malengge se lah. Tingga mamanjikan se bang lai. Baru ka? Ya. Dah ba, dah ba, ado, boy. Ya. Ah, tapi bitu, bah. Ah. Ado cio cek, boy. Ah. Jan tahu anak den jo bini den nan baru, nan lamo. Ah, ndak buliah doh. Ampek mato se. Ndak buliah doh. Ya. Nyo taruih tarang awak kok ka indak rasoe nyo kini-kini kito bapiki. Ko gadih bana mah. Masih single, alun pernah nyo panjek urang lai tu. Ah, ndak, ko bini simpanan mah, Bos. Bini simpanan. Ah, bialah den buek bar den ko, ko. Nah, jan, Mak. Bar. Bar, mah. Iyo. Ah, betul lah, Cek. Den inok den manuang. Ah, iyo pikian bana lah. Iyo. Ko basobok lo kecek urang gaek-gaek. Iyo, iyo. Di ma lah bokeh kato tengge. Di baliak tampat gunuang nan ago. Kotak ka talok dek kaen tabang tengge rancak arami sangkak langamo. Nah. Lai ka talok raso tabang tengge? Ndak talok. Ah, itu. Ah, cak rami samo. Den baik lo, Cik, tapi kalau di bar den ko, kalau main, ah, abang ndak ka manyasa tu. Ndak manyasa. Tulen, perawan sinting. Warna kulik, bah? Itam-itam abu-abu. Ndak putiah? Ndak, itam abu-abu. Itam abu-abu. Bar. Api lo ado manamui lah, Cik. Ah, tu gampang. Anu kini baitu mah, Boy. Kini yo den caliak paja ko dulu. Eh, mancaliak, eh, la ilaha illallah. Wang kalau mancaliak bantuak, ah, gardan ni muko balakang ko gadang gardan ni, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah tibo lah ni. Waalaikumsalam. Eh, kabuik mah. Allah. Ha. Bang. Bang, abang di pondok ko. Dari ma ni? Ang patuik cadangkan jawi. Tapi anu sudah marabi jawi. Pi korban. Bilo korban? Korban tadi mah. Ang ati ya tadi. Urang hari Minggu urang korban. Ang tadi korban. Indak, ndak Minggu. Yo, indak, ah. Ndak Minggu hari tadi kah? Ndak Minggu, ado anu pakak, Bang. Ah, nanti ya, ndak salah bini berang ka awak. Ndak salah, iyo. Dek ari tak jaleh, dek pitih ndak tantu, iyo. Bakuleh ndak pandai. Iyo, pikun. Hari Minggu, pikun. Minggu kini hari. Iyo, Minggu hari. Mah, Minggu hari kini. Kamih mah. Atu mangko nyusi yo abang dek bini. Ndak jaleh hari kewajiban lai. Ya. Sanayan jo Kamih hari kewajiban. Tadi tu urang korban, urang Minggu tibo urang korban. Iyo, ndak. Gilo nak cik. Kuah, sabanta kuah manabih jawi ya. Hah? Sambilan ikua jawi di masajik. Sambilan ikua. Ka dibagi-bagian tu mah dagiang-dagiang. Lai ado nan alun dapek dagiang dibagi-bagian. Arinyo kini. Atu buat den bakawan lagi lo kopon tu den dia. Ah, ado dagiang mah. Hah? Nan matah abang lai nio. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lecet di sini, lecet. Kau siapa? Lecet. Tapan. Ya? Lecet dari masjid tadi, Boy. Orang bakorban, bagaleboh ka pesoh orang, daging ini hilang. Dia juga menghilang, lecet ini. Kurang ajar. Itu korban, Cet. Ambo suko jo rabu, ambo suruakan tadi, Boy. Ah, itu nan tak buliah, 3 kilo ado ambo suruakan. Ndak heran wak tiok-tiok musajik wak paratian korban tu, tapi niaik si pangka untuak korban tu anak Korban tu nan jo rabi jawi. Iyo, tapi niaik untuak anak yatim ya, Pan. Iyo, iyo, atau diserahkan ka panti panti. Sabagian peserta pemotongan ko panah, nan kaki masuak anu, gai masuak karanjang, kapalo masuak ember. Tu nyo suruakan dah? Nyo suruakan, ka baa lah kecek awak. Kajadian tu. Antah ka jadi limau mungkin banyak ka dagiang. Boy, jadi lecet ini biangnya. Oh, ambo kan peserta, Pak. Dia kan peserta korban. Kemudian dia juga ikut mengerjakan korban. Iya. Nah, kupon dia sudah dua. Tambah lagi kupon untuk pengerjaan tiga. Dia saja yang melantakkan korban. Kemudian orang menghilang. Nyo ado pembagian-pembagian untuk pandabi jawi itu, ado pembagian, Pan. Iya, tapi daging korban itu, Bu, kan hanya untuk semampu kita aja. Ah, iya. Tidak mungkin kan kita atur-atur begitu. Anu itu dirandam, ndak, kalau kecek urang gaek, Encik, namonyo manampuah hari baik, bulan baik, kito ambiak nyo sekedar untuk mandoa. Nah, itu. Nan lamak bana dirandam kelerek itu. Kelerek, eh? Yo. Lamak dirandam. Jen. Ang panitia. Ya. Banga sabanyak itu bana kupon 12, dang. Di ma Abang tahu? Eh, tapi di tampat. Iya, iya, Bang. Jadi begini, Bang. Panitia tigo, itu urang suruah maambiakan. Bang, gini, Bang. Kan harusnya kalau kita peserta korban itu dikasih ya nggak ada masalah, nggak dikasih pun karena menjadi masalah. Jadi masalah dia. Iya. Nah, iya. Dia itu, Bang, dia nggak rela berkorban. Mentang-mentang dia berkorban, dia minta kupon tiga lagi, Bang. Nah, kan tidak boleh. Bagaimana menurut Abang? Abang kan sudah lama hidup ini. Eh, tidak boleh. Indak takana, Pan, nan korban iyo tu. Abang ko tagarak dek Tampan kamari, ko pondok Abang KN ko mah. Jadi gini, yang pertama, Bang, niat saya untuk mencari lecet, karena nanti selesai sini lecet ke masjid lagi. Ya. Itu daging yang lecet suruk-surukkan itu udah bertemu sama orang, udah dibaginya lagi. Iya. Iya. Iya, Cek. Ndak. Ah, kemudian, di bawah lapik, emang. Indak ado palang-palang agak 8 kilo tu nyo. Saya lagi dapat tugas ini, Cek Boy. Nah, tugas apa? Jadi, kebetulan kan Bang KN ini ada gencatan senjata. Bermasalah. Nah, itu. Sabanta ko bana yo carito. Oh, Bang KN ko sajak lai ado senjato, Pak? Ndak, iyo, senjato iyo. Maksudnya? Ndak, kini ko inyo sadang dalam masalah bana, urang korban jawi, liau korban perasaan. Korban perasaan beliau. Lah patang lo ari mangko diusia bini. Ah, itu. Oh, korban perasaan. Usia dia di bini nan, Cek. Oh, masalah, eh? Iyo, dia minta aia. Kau mai ka Jambi aja. Itu jaweknyo. Iyo. Oh, nyo usia apo abang sapai? Nyo usia barangkali. Karano perasaan, karano dapek aia embe kato bini, iyo, awak pai sakali. Iyo. Yo, sadarilah karano awak lah tuo, kalau lah tuo ko istilahnyo kan samo jo kandang sarok lai. Iyo. Tumpuan nan tak elok ka masuak kandang sarok. Jadi kalau lah gaek ko iman dipataguah. Nah, itu seharusnya. Atu baa rencana abang kini ko ka pulang ari kini ko pun malam siko sa? Ah, den kini gaji mah, Bu. Ah, no, Cek. 5 patang sudah malam. Ah, mantap. Ah, kok mantap dibilang? Dek den kan ado lo anggota den sadiang marando, nah, kini indak lo balaki do gadis kan, perawan sinting bana. Namo si Bar. Iya. Kalau masalah uang nikah, uang mandoa sagalo macam, den tangguang jawab. Terus? Tapauik bana mah. Si Bar ko di ma tingga? Di rumah den. Di rumah. Ya. Maksud kabut sekarang si Bar ini mau dijodohkan sama Bang KN? Ayo, daripado kesepian. Kau dah baca dah, Cek. Ndak baa tu doh. Kalau si Bar tu nyo kalau baruak lawan ajo baruak lo. Sipar ini baru. Iya, Sipar. Baru. Indak baru. Namo Samsibar. Sipar ini baru atau Samsibar siapa ini? Sipar. Baru. Bang, ginilah, Bang. Harusnya kan kata orang benar, tua-tua keladi, makin tua makin menjadi-jadi. Kalau sekiranya kita tidak kontrol, Bang, harusnya kalau Abang, abang ada kontrol? Kontrol, kontrol. Kontrol. Oh, kontrol. Maksud saya itu, Bang, Cek, begini, kan abang ini sudah, kan sudah tua. Persoalan-persoalan rumah tangga seperti itu kan bisa didamaikan saja berdua. Takkan mungkin, kalau zaman kini ko, Pan, sangat susah untuk mendamaikan. Ndak ka mungkin. Bang, mangko baitu yang, Pan. Wanita-wanita ko terlalu canggihnyo dalam kamar mancaliak dari lua tu, ah. Urang baa ko bisa model iko. Laki den baa ko tol anong se, lulai se. Jadi memang zaman IT kini. Ah, iyo, IT. IT. Jadi zaman IT ini informasi dan komunikasi. Banyak teknologi. Teknologi, ya. Banyak mempengaruhi orang-orang, perempuan-perempuan, kalau dia ditinggalkan sendiri di rumah, nggak ada suami, nggak ada udahnya, dia lebih banyak curhat dengan HP dia. Ah, itu. Dia pegang HP, dia lihat semuanya. Kadang-kadang dia chatting dengan siapapun. Iya. Kadang-kadang itu yang merusak. Teka bini abang ko sia lo nan ka namuah chatting lai. Ah, nyo nak chatting je tu, Bang, doh. Hah? Nyo mancaliak lua nagari ko se. Oh. Nyo fokus ka sinan se. Iya. Ah, tadi lah ambo ka masajik dulu, ah. Baliak ka masajik dulu. Ya, Cek, selesaikan itu, Cek. Iya, ya. Ambo selesaikan lah. Daging itu. Ya. Dagiang tu baa basuruak ado dia. Indak urusan ang tu lah, Boy. Iya, iya, Cek. Ditunggu tu sama pengurus masjid deh, Cek. Yap, yap. Ah, nyo betul. Ado pindah duduak den panah. Iya, iya. Nak terlihat wak lagi pangararan ko baduo, wak. Iya, iya, iya. Nah. Jadi saya juga nggak tahan ini, Bu. Bagaimanapun juga, saya dengan Bang Kain ini begitu dekat gitu. Bagaimana dia itu damai di masa tuanya. Karena bagaimanapun juga, Bu, orang-orang seperti Bang Kain ini memang harus dilindungi, dijaga, dirawat begitu. Tidak harus diperlakukan begini. Iya. Mentang-mentang dia sudah tua, diusirkan. Persoalannya bisa jadi kesalahannya ada sama Bang Kain, kesalahannya kadang-kadang bisa jadi sama orang rumahnya. Iya. Bang Kain juga harus terang-terang, kenapa seperti ini, kenapa harus keluar dari rumah, kenapa harus memondok begini. Ah, iya, begitu. Betul, Pan. Kadang-kadang awak lah tuo ko, Bang, ah. Sabana kalau dunia tu ndak sabara ado awak. Cuma yang awak butuhan bana kalau lah tuo ko, Bang Kain, kasih sayang. Nah, perhatian bini. Itu. Pulang karajo dapek aia. Iya. Makan kanyang, tampek lalok barasih. Udah. Heeh. Aku dapek lah dah. Ah. Iya, memang duit itu memang harus. Harus. Ayo kan gila, Boy. Ah. Kok anak lai sayang tu. Ah. Urang rumah indak dah. Buatnyo berang. Nyo sial itu lo anak ko dek mande, manga takah itu amak jo ayah. Oh. Lah gaeknyo diusia. Iya. Ndak pandang kami lah kadang-kadang. Iya. Ah. Lah inyo lagi nasihat lo, anak ko nyo den suruah lo sekolah. Ah. Lah iyo ado lo manasihat den. Tapi den ndak tahan lah den. Auih dia manangan kecek abang tadi, bayar. Den bayar iko dua. Iya. Jadi ginilah, Bang, untuk menenangkan hati abang, iya, iya, dalam keadaan begini, tidak semua persoalan bisa diselesaikan dengan emosi. Iya, iya. Dengan harus bertenang-tenang, Bang. Iya. Ndak apa, abang mengindap-indap di sini, iya, berlama-lama bermenung-menung, iya, Bang telungkup, Bang telentangkan seperti apa persoalannya. Nanti ketika hati abang sudah damai, abang kembali ke rumah. Kembalikan, nah, telantangkan istri abang tu. Nah, telantang, nah, tutupkan semuanya. Nah. Begitu. Ah, telentangkan dan maksudnya persoalan itu kan sudah abang telentang telungkupkan, ya, kemudian cari jalan keluarnya. Jalan yang terbaik. Nah, itu. Ah, itu lah, tamakan kayu tampan. Harus. Kok salah ka Tuhan minta maaf, eh, ka Tuhan minta maaf, salah ka manusia minta tobat, minta maaf, minta maaf. Ah, sanang ati den cakap ko kini, Macik. Dingin pikiran den, dia batamu jo kawan. Iya, iya, iya. Dingin kapalo den, Cek. Iya. Ndak biaso kan angek tadi kapalo ang, Bang. Dia iyo, ndak diangek mah. Ndak diangek kapalo ang ko mah. Untuak buang. Abang bukan wang. Iyo, abang, iyo. Ah, ni, iyo. Rancak lo awak bakawan. Iyolah. Sekarang hati abang sudah tenang. Tenang. Ah, cubalah abang dendangkanlah sedikit dulu bagaimana ketenangan hati abang itu. Alah, alah. Cuba abang mainkan. Ndak makareh di puncak gunung. Nah. Jatuah ka bawah raungguan. Ujan jo paneh dapek balinduang, maka enaik bansek kama disuruan. Ha, ndak bayo dah. Abang kasih, Bang. Abang juga waang. Coba balas, Bang, balas, Bang. Dah lah lamo dah. Karang gantiang jo lubuk lentah, ka pulang ari sanjo rayo. Lah baserak-serak maka enoik, co lapek matah, kotak dek parangai tak co iko. Udah, Bang, udah tenang hati abang. Udah, Bang, ya. Jadi pesan saya begitu, Bang. Ima raja. Sinjuang. Abang dengar siapa enggak nih? Tidak usahlah abang. Abang dangan kecek tampan ko, ah. Abang. Ah, ado mancari solusi kalua. Tidak usah Abang turutkan hati kesal abang, ya. Baliklah abang ke rumah lagi. Janganlah abang memandang kulai mencari yang lain. Satu saja nggak habis, dua lagi abang. Dengan apa abang bisa berkasih sayang? Sudah begini keadaan kan masih membagi tebar pesona lagi. Betul kan, Bu, ya? Iya. Alah, lah kan sampai ka dia. Sudah, sudah, Bang. Jadi kau lah acok kali aja itu. Oh. Dia minta nanti gua mancari jawi aja. Ah, itu abang dek kecek dek abang. Kalau baitu kecek bini kana. Ah, salah den ko, eh. Kurang apa aku bagi dirimu, cok lah, tuan? Atau abang inyo lalok di lua, abang lalok dalam? Salah den ndak ado doh. Eh, ndak salah dak? Ai, kandak kateh bawah lagi. Kateh ka barusuh, ya. Kateh kau pailah, kau pailah. Udah, Bang, saya permisi dulu, Bang. Ya udah, Bang, Bu, saya permisi dulu, Bu. Ya, ya, assalamualaikum.